Better have a good breakfast that will energize you. At Haldiram's, we offer breakfast also. So, how would you like to have the session? Do you want me to speak blah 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 blah, go away after 1.5 hours, or you want an interactive session? How the session will be interactive? How can a session be interactive? Am I audible at last bench? Sure, you are not audible to me. So, how can a session be a more interactive one? Two-way communication. How the two-way communication will happen? When both of us will communicate with each other. That means you also have to speak, but with me, not within yourself. That is more important, because when the introduction round was there, everyone was busy chatting with each other. आज क्या करा, अभी यहाँ जाके क्या करेंगे, 1.5 घंटा पास करने के बाद क्या करना है. It's better. I'm not saying I'm the expert, but I'm also still in a learning phase. But for me, I have something which I believe I can give it to you. So just a request for the ones who intend to have something, please cooperate with me, have an interaction with me only, don't interact with each other. In case you have any questions, please raise up your hand. I will try to address it then and there, else I will park it for the FAQ round. And the last request for the ones who are not that keen enough, please don't disturb the other ones, because they are here to learn something. No interaction, two-way communication is with me, not with your colleague or your partner. Thank you. So the first thing which I would like to tell you is, my topic is brand management. What do you consider, how you look at a brand? Whom you will call it a brand? If I ask question, if anyone intends to answer, please raise your hand and speak. And don't speak while sitting, please stand up and have a communication. So my first question is, whom do you consider is as a brand? It's a brand, everyone knows. Why you have chosen Haldiram as a brand? Please, I don't listen in chorus. I would appreciate if two-way communication is also in a manner that other can listen. Chorus नहीं चाहिए. जिसको आंसर आता है खड़े हो जाओ या हाथ उठा ले. अब कोई नहीं उठाएगा. Why Haldiram is a brand? Yes, students, please use the mic. Uncles, please. While answering, please give me your name. It's a part of exercise which I will connect while going through the presentation. Anyone? यार सब बोल रहे थे ब्रांड है, आज जो है कोई नहीं बोल रहा ब्रांड है. Good morning, sir. Good morning. Sir, my name is Ashish Gupta. Sir, a brand like Haldiram is known for its taste, and it's one of the oldest food chain in India. And its quality is also very well. So Haldiram is a brand for all of us. Good. And anyone else? Good morning, sir. My name is Gitesh Arora.
And Haldiram is a brand as it provides best products, and earlier it provides namkeens and all, and now it has been established itself in a brand like food chain management. Okay. Any other views? One or two will serve me more. The backbenchers. Hello sir, this is Bhavna this side, and about the Haldiram, I love Haldiram food because it provides 100% vegetarian food, and in Navratra it's provide Navratra thali also, and I just love Haldiram Why? because of its quality, its variety, in everything. In Chinese it provides noodles, everything you will find in Haldiram. If I close your eyes and ask you to eat something, would you be able to recognize the food, whether it's from Haldiram and whether it's not from Haldiram? I close your eye without rather giving you the brand name whose food you are tasting, would you be able to recognize the food you ate, whether it's from Haldiram or not? So maybe, but if I close my eyes and if I, want to eat आंखें खोल something, लो यार, तो भी जो तब बता दोगी. sir, I don't know, but I think I'm a very big customer of Haldiram. In my family, everyone goes for it. Even it is a sweet, everything. Please listen it. It's the part of the exercise which will help you identify what the whole topic is all about. Okay, fine, sir. No, not you. Please. For I was requesting other to Sir, I keep the thought mouth. you're telling to me here. No. One more person who can define what is a brand. Good morning, sir. Good morning. When quality and standard are recognized all over the world, then it's a brand. Okay. If I were to say that X product is from Haldiram, would you ask a second question or eat it? Have it. If I ask you to eat something and I say this is from Haldiram, will you still question further or you will have it? No, I will not question further. Anyone will question it except भैया रसमलाई नहीं, मुझे तो जो है गुलाब जामुन चाहिए, ये नहीं. Just for the purpose of kids from Haldiram, will you have it or will you not have it? Anyone for no? Just raise your hand. तुम तो बाहर जा सबसे पहले, हाथ रेज कर लिया तुमने. नॉन हल्दीराम नहीं चाहिए. Everyone will have it. If I say X product is from Haldiram, you will eat it. Agreed? अगर मैं तुम्हें कुछ खाने के लिए दूं और मैं बोलूं ये हल्दीराम से है, उसके बाद भी तुम क्वेश्चन पूछोगे या खा लोगे? All are with me? Your choice. Sorry. ये स्लाइड कैसे होगा? हल्दीराम से कनेक्ट करते हैं. हल्दीराम को कोई बनाने आया था क्या? हल्दीराम खुद बना था. आउट ऑफ, अब वो फैक्टर्स अलग है, लेकिन कोई बाहर से आके बना के नहीं गया था. द डेडिकेशन ऑफ द टीम वॉज देयर. दैट्स वाई आई कॉल इट ब्रांड मैनेजमेंट. डू इट योरसेल्फ बिकॉज नो वन एल्स विल डू इट फॉर यू. Whenever you intend to develop a brand or do a branding, it's you who is responsible for the same. No one else will come and deliver the goods. Okay, this is the brand, let me do it for you. So it is you who will do it. Again, now since I would be moving further with the slides, it's being a legal, I am a law graduate, just a small disclaimer.
that whatever opinion and understanding is there, it's of mine. It may be taken well by you and you may oppose it, that it's not the way the things are. So it's my perception, my experience, and what I have learned over a year. Don't compare it with the book and other stuff. Thank you. So if I were to Wikipedia the definition of brand, it says branding includes a name, logo, slogan and or design scheme associated with a product or service. So excluding ing, brand means a name, logo, slogan, design scheme associated with a product or service. Would you agree with me? I myself don't. I don't go by Wikipedia. I don't consider brand as only a name, logo, slogan. There are n number of things which goes into developing a brand and doing a branding. What for me is its name, logo, the definition was name, logo, slogan and design, the keywords. The keywords of the definition was the name, logo, slogan, design associated with a product or service. That's the general definition which you will have it in Google or Wikipedia. But I don't believe S is missing. The first is, again, regret, I don't know, maybe it's a technology fault, not mine. S, please read it as awareness. I consider brand as one who is, there is an awareness, there is a trust factor, there is a reputation and there is a perception. I consider that product or service as a brand. When I inform you that I am from Haldiram, everyone was aware what the product is. That's awareness. That is the first feature of a brand. Trust. Why I ask you a question that if I say this product is from Haldiram, everyone will have it. That's the trust Haldiram has developed over the year. बस सोचना नहीं है, हाइजीन के बारे में नहीं सोचना, माल न्यूट्रिशन के बारे में नहीं सोचना, जो है दूध सही है नहीं है, मिलावटी है नहीं है, कुछ नहीं सोचना. If it's from Haldiram, you can rely on it, you can have it. That's the trust we have developed. Awareness comes from when everyone knows. If out of the 140, 150 students which are here, if say only 10 people would have said I know Haldiram, then I don't consider Haldiram as a brand, because there is no awareness. You have to inform you have to let others know who I am. How can you be a brand when no one knows you? So for me, brand is awareness, trust, reputation and perception. Perception is how you look at it, how you feel about it, what you feel about a particular product or service. Whenever a name Haldiram comes, you say okay, अच्छा है, taste अच्छा होगा. Shivani, if I am not wrong. Bhavna. Please don't add adjectives. भावना ने बोला मेरा पूरा परिवार खाता है, सब खाता, बिकॉज ऑफ द परसेप्शन. इट्स द थिंग. हल्दीराम है, वो एक इमेज कैरी कर रही है, हल्दीराम में तो सही होगा. दैट्स द परसेप्शन. रेपुटेशन आई वुड कंसिडर अ सिमिलर. It's a same form of adverb, but still reputation is which is built over a year. Perception may be for a shorter duration. For me, brands are born out of experience and reflect trust. Just by delivering a good quality product doesn't mean you are a brand, because what would be missing is the awareness and trust. Because by having one good
dinner or a thing, you won't say कि यार ये ब्रांड है या इसकी चीज अच्छी, बिकॉज वन फाइन डे देयर कुड बी अ टेस्ट डिफरेंस एंड समवन कुड डिलीवर अ गुड प्रोडक्ट, बट दैट डजंट मीन इट्स अ ब्रांड. सब लोग रेस्टोरेंट जाते होंगे, आसपास कितने रेस्टोरेंट हैं? कितने लोग जो है वीकली जो है बाहर खाना खाते हैं? सभी. बहुत बार ऐसा होता होगा, एक दिन गए रेस्टोरेंट में अच्छा खाना है, दूसरे दिन उसी रेस्टोरेंट में ये सोच के जाओगे यार कल बड़ा अच्छा था, लेकिन उस दिन तुम्हारा बोलेगा पैसे वसूल नहीं हुए, कोई क्लॉज या कोई पेनल्टी हो जो इसके ऊपर लगा दी जाए. होता है ऐसा? मजा नहीं आया. दैट इज परसेप्शन. एक दिन तुम्हें अच्छा लगा था इसलिए तुम दोबारा चले गए. तो ब्रांड इज कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल. एक दिन के डिलीवरी से ब्रांड नहीं बनता. ब्रांड इज क्रिएटेड और बॉर्न आउट ऑफ एक्सपीरियंस. और एक्सपीरियंस, एक अच्छे एक्सपीरियंस से अवेयरनेस नहीं आती, रेपुटेशन नहीं आती, ट्रस्ट नहीं आता. उसी रेस्टोरेंट में तुम 3 या 4 बार जाओगे और तुम्हें खाना अच्छा लगेगा. यू विल फील यस इट्स अ गुड रेस्टोरेंट. तो यू नीड experience. Experience is a continuous process of improvement or adding value, and brand is a reflection of trust. Unless until you cannot have a product or services, that means you yourself are not trusting a particular product or services, how can you say it's a brand? This is my personal definition. एग्जाम में नहीं लिख देना, पता चले महेंद्र सिंह जी ने फेल कर दिया और जो तुम बोलोगे सर वो आपके लेक्चरर आए थे उन्होंने बोला था कि ब्रांड इज बोर्न आउट ऑफ एक्सपीरियंस. हमें तो ये डेफिनेशन लिखने को मना करा था उन्होंने. आगे हो गया. इफ आई वर टू से इमेजिन any product or service where you can search anything, the first name for search is Google. During our school days we say Google बाबा को सब आता है. जब कुछ नहीं समझ में आता था गूगल कर लेते थे, जवाब मिल जाता था. तो synonyms of search is Google. अगर मुझे पानी पीना है तो what is the first brand that comes to your mind? Water is Bisleri. और भी पानी आते हैं, दे आर इन द मेकिंग. बिस्लरी इज अ ब्रांड विच हैज डेवलप्ड अ ट्रस्ट ओवर अ ईयर. पानी पीना है, सबसे पहले आता है बिस्लरी. कई बार ऐसा होता होगा कि बिस्लरी दे दो, पानी नहीं मांगते हम, बिस्लरी मांगते हैं. बहुत होगा, बचपन में जाते होंगे, कहां जा रहे हो? आटा पिसाने जा रहा हूं. दैट इज द परसेप्शन, द बैक ऑफ द ब्रेन, द थिंग हैज डेवलप. पानी चाहिए, पानी नहीं मांगते लोग, बिस्लरी मांगते हैं. ये बताओ क्या हो सकता है? एवरीवन नोस. दैट्स व्हाट इज कॉल्ड अवेयरनेस, रेपुटेशन, परसेप्शन. फॉर मी अ ब्रांड फॉर अ कंपनी इज लाइक अ रेपुटेशन फॉर अ पर्सन. You earn reputation by trying to do hard things well. जेफ अंकल ने कहा, मेरी डेफिनेशन नहीं है. अगेन अ स्मॉल फैक्ट अबाउट ब्रांड, हाउ द ब्रांड इज बीइंग बिल्ट. ये क्या है? इतना अच्छा लिखा था, सवेरे बैठ के बनाया यार सारा. कोका कोला का तुमने एजी कर दिया. चलो छोड़ो. यहां कितने फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर, थर्ड ईयर के? फर्स्ट ईयर वाले कितने? सारे फर्स्ट ईयर हैं. मुझसे तो बोला गया था मिक्स बैच होगा. हाँ. Three male candidates, 3 female candidates. Can you come on the stage?
एनीवन जो मेरे क्वेश्चंस के जवाब दे पाए? कोई नहीं। इतनी खराब ब्रांडिंग करी मैंने, इतना डरावना लगता हूं? कोई नहीं आएगा। Any 3 male candidate, any 3 female candidate, please come on stage. एग्जाम के क्वेश्चन नहीं पूछूंगा, ना मेरे क्वेश्चन आंसर गलत दोगे तो जब मार्क्स कम मिलेंगे। कोई बात नहीं, आई कैन अकोमोडेट कपल ऑफ देम, प्लीज। क्या लगता है क्या करने आए हैं ये? टाइम पास? प्लीज जस्ट योर नेम एंड द स्ट्रीम। HR, फाइनेंस, मार्केटिंग, फर्स्ट ईयर जनरल है। सॉरी, माय मिस्टेक। जस्ट योर नेम। साक्षी जायसवाल। ऋतु। प्रतिभा नारंग। राजेंद्र, धीरज, गितेश। दीपांशु। साक्षी को कितने लोग जानते हैं? सही ब्रांडिंग नहीं हुई तुम्हारी। ऋतु को कितने लोग जानते हैं? अब खड़े हो जाओ, जरा ऋतु के बारे में 3 एडजेक्टिव बताओ। व्हाट इज द नेचर और कैरेक्टर ऑफ ऋतु? ओनली गर्ल्स। अरे कोई ऋतु की दोस्त नहीं यार, क्या ब्रांडिंग करी है? कोई नहीं जानता तुम्हें? If I were to say define Ritu in terms of her character, like she is hardworking, she is sincere, any 2 adjectives that strikes your mind, be honest and clear. Don't use something. Mic तो मेरे पास नहीं है। Thanks. Hi, my name is Palak Samyal. She is very hardworking and very sincere. That's her 2 good adjectives. थैंक यू। सुन लिया एक जवाब अपने बारे में। व्हाट डू यू फील यू आर? इफ आई वर टू से डिफाइन योरसेल्फ इन 2 वर्ड्स। तब तक सोचो, 2 पेन है मेरे पास। 2 वर्ड्स, हार्ड वर्किंग, ब्ला ब्ला ब्ला। 2 या 3? अपना नाम लिख देना ऊपर। और जो है, व्हाट डू यू फील अबाउट योर सेल्फ? इफ यू आई वर टू से डिफाइन योर कैरेक्टर, योर एटीट्यूड्स, योर एप्टीट्यूड्स इन 2 वर्ड्स। प्लीज, मैं हूं बात करने के लिए, बहुत स्टेमिना मेरे अंदर जवाब देने का। डोंट अंडर एस्टिमेट माई। अगल बगल बात ना करें तो अच्छा होगा। एनी क्वेश्चंस? व्हाट डू यू फील अबाउट द टॉपिक? इज इट रेलेवेंट? कोरस नहीं समझ में आता यार, सोलो सिंगर हूं मैं। The lady in the black with specs behind the gentleman in the green. Please. You, next to you. Please.
बुला रहे हैं। अरे कितना टाइम लगता है 2 वर्ड लिखने में? कितने साल हो गए तुम अपने आप को नहीं पहचानते हो? नाम तो लिख दो यार, अपना नाम लिख दो ऊपर अपना। कोई बात नहीं, ज्यादा लिख सकते हो। गीतेश अरोड़ा के फ्रेंड जरा खड़े हो जाएं। लेडी प्लीज, आई कॉल्ड यू हियर। गीतेश अरोड़ा के फ्रेंड प्लीज खड़े हो जाएं। आ जाओ जरा, 4-5 लोग। आओ गीतेश भाई, सेंटर स्टेज और आगे आ जाओ। ये आइस पे लगता है। ये गीतेश भाई हैं हमारे। बिग ग्राउंड ऑफ क्लैप फॉर हिम। ये उनके फ्रेंड्स हैं, ठीक है, इनके लिए भी तालियां। एम्बैरेसमेंट क्यों कर रहे हो? सब अपने, ये डरपोक इसलिए आए नहीं, करेक्ट चाहिए यहाँ आने के लिए। अब जरा जो है गीतेश के बारे में, व्हाट डू यू फील हाउ गीतेश इज?